49 Chamunu bwkhakseni Manipur Birchandra Parani simi Toblajoy Para thangmani kwtal lama samung khlaijakmano nugwi kamni lukurok kha phurjakliya, samung kaham khe khlaijakya hwnwi lamani samung. Abono rwgwino agency no waire waino samung kaham khe khlaidi hwnwi koimani kamini lukurok. Koimani yagulobo lama kaham khe swnamjakliya, khlaijakliya. Abo haino twino silchamung kasai phaikha lukurokni phasingtwi. Tamo saka khnainai di lukurok borokni khukni kok chini mangpilini bisingtwi. Borok akhe hinkhe chwng khe chini lama se kaham nango khe. Chwng le thwiya hani bo se tuknai khe. Gari kwrwi hinse gari paiya hinse line paiya hinse line pariyo khe. Hinkhe borokno kaham khe khidi hinmo se borok se nokol khe khiyo khe. No kaham khe khaidi hinkha khe tam hinjak nongno? Kok bangmi parani borok saphirami Toblajoy Para le kam tang manya akhe sao. Hinkhe chwng khe hinyo borokno mang bak ye chini lama chini kaham khedi hinya hana chwng borokno. Acha, acha. Norok tei khe saphano borok kok khnaya? Khnaya. Borok tangya thanai, aja sanai hinwi sao bo. Parani borok kam tang riya mi, ari hinwi sanai hinwi saye kam tangya. Sabo sab tei khaiye? Aborokno sao. Oro samung khlainai rok? Sabo. Ale mung bo maya khe sini bo siniya khe chwng je. Mo bo jagani simi bo jaga lama thangmani? Bo khe o Bichondro hoite Toblajoi. Toblajoi. Bwswk, bisi bwswk romwi norok o lamano pis sanwi phailaimani? Chwng sanwi phaimo khe koto bwswk bosoro kakha? Mwtang 2018 o. 2018 o sanmani? Saimani. Taklai rijakha? Taklai rijakha. Acha, nwng aswk bosor sanwi phaimani yagulo bo norok pis je mamani samung ki kaham khe de khlaijak kha na hamya khe nini bwkhao? Samung eke chwngbo o sibo sithai ya khe kaham khe di hinwi chwle sao, abo se bwdwino chwng wa bo nukya khe kaham khe khna hinno chwngbo tongkha na. Acha. Khe nwng bwkhao wngkha khe tabuk nwng mokolo tamo hamya khe de khaikha na kaham? Bo akhele hamya kuchuko. Taksa kaham khe di hin. Acha. Samai khe hamnai. Khe nwng aswk bosor lama sanwi phaima yagulo bo nwng je samung hamya khe rijaknai sorkarno nwng tamo sanai? Sorkarno no ma kaham khe riphai di hinno sao. Acha. Mane nini bwkhao khe kaham khe samung khaijakliya na? Ani bwkha khe kaham khe samung khaiya. O first din ni pho se aro chwng khuloklaiye, nailaiye, moto khe ta kaham khe, kaham khe di hin salaimo se. Acha, tobo khlai diya? Khlai. Koi mas kakha mo wngo rijakmani pis? O, koi mas kaphinai bo 3 satta ko butok boro. 3 satta? 3 satta bai se kagwi tongbaikha? Kok tongbaikha.